Hello everyone, welcome to Smart Preps. I am Atreyee. আশা কৰো আপোনালোক সকলো ভালে আছে। আজি আমি আকৌ লৈ আহিছো কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ নিউজ এই সপ্তাহটোৰ। আহক চাও কি আছে। প্ৰথম নিউজটো হৈছে আমাৰ our respected chief minister paying tribute to the Alaboy martyrs. Alaboy যিখন ৰণ হৈছিলে আহোম আৰু মোগলৰ মাজত সেই ৰণখনত আমি আহোম কি হৈছিলে আহোম পৰাস্ত হৈছিলে আৰু সেই সময়ত আমাৰ কমান্ডাৰ ইন চিফ আছিলে লাচিত বৰফুকন আৰু মোগলৰ আছিলে ৰাম সিং এটো এবাৰ চাই লওক নিউজটোত কি আছে প্ৰথম কথাটো হৈছে যে লাচিত বৰফুকন ভাৰ্সেস ৰাম সিং কেটামান পইণ্ট থাকে ইয়াতে চাবলগীয়া হেকেটা আমি চাই লও তাৰ পিছত আমি বাকি নিউজটো চাম ঠিক আছে সো ইয়াতে কমান্ডাৰ ইন চিফ আছিলে লাচিত বৰফুকন আহোমৰ আৰু কালে আছিলে ৰাম সিং মোগল ৰজা আছিলে ঔৰংজেব আৰু আহোম ৰজা আছিলে স্বৰ্গদেউ চক্ৰধ্বজ সেন ওকে তে এই যিখন ৰণ হয় এখন বৰ্তমান কামৰূপৰ দদৰা অঞ্চলত হৈছিলে এই যুদ্ধখনত আহোমসকল পৰাস্ত হোৱা আহোম সৈন্য পৰাস্ত হোৱাৰ মূল কাৰণটো আছিলে যে আমাৰ সমতল জাগাত ৰণকৌশল হিমান বেছি আমাৰ কি আছিলে হিমান বেছি আমাৰ ষ্ট্ৰং নাছিলে আমি হিমান বেছি ৰণকৌশল সেই সময়ত আহোম সৈন্যই আমি না জানিছিলো হয়নে সো সেই কাৰণে হেতু এটা মেইন ৰিজন হয় কিহৰ কাৰণে আহোম সৈন্য পৰাস্ত হৈছিলে আৰু তাৰ পিছত আমি কি কৰিলে সেই আহোম সৈন্যই নিজৰ যেটো ৰণকৌশল স্ট্ৰ্যাটেজি হয় হেতু চেঞ্জ কৰি পেলে আমি নৌ ৰণকৌশল নেভেল স্ট্ৰ্যাটেজি লেকে শিফট কৰিলো কৰাৰ পিছত কি হ'ল দ্য ব্যাটল অফ সৰাইঘাট যেটো 2 বছৰ পিছতে 1671 ত হৈছিলে হেখনত আমি জয়যুক্ত হ'বলৈ আমি সক্ষম হল হয়নে ইয়াৰ কাৰণ মূল কাৰণটো হেতুৱে হয় আৰু কেতিয়া ফাইট কৰা হৈছিলে বুলি কোৱা হয় 5th অগষ্ট 1669 ত এবাৰ 357th you can say anniversary of the battle এই ব্যাটেলখনত যদিও আমি পৰাস্ত হৈছিলো কিন্তু হলেও এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ এই কাৰণেই হয় কাৰণ এই ফেইলিয়ৰটোৱে আমাক কি দিছিলে আমাক এটা চ্যালেঞ্জ দিছিলে যাৰ ফলত আহোম সৈন্যই লাচিত বৰফুকনৰ আন্ডাৰত কি কৰিছিলে ব্যাটল অফ সৰাইঘাটত জয়যুক্ত হ'বলৈ সক্ষম হৈছিলে আৰু উন্নত কৰিছিলে নিজৰ ৰণকৌশল তো লোকেটেড এট আলাবয় ইজ নিয়াৰ দাদাৰা Pasaria Kamrup district মই এটো মেনশন কৰিছো resulted in the martyrdom of around 10,000 Ahom soldiers এটা 10,000 বুলি 10,000 সৈন্যৰ কথা যেটো কোৱা হয় 10,000 তকে আসলতে বেছি আছিল কিন্তু এটো এটা ৰেকৰ্ডৰ হিচাপত 10,000 ৰখা হৈছে আলাবয় ৰণ স্মৃতি কোৰ্ট বৰ্তমান কোৰ্ট আছে এটো আছে কামৰূপৰ ডিসি কোৰ্টৰ ওচৰত কামৰূপৰ ডিসি কমিশনাৰ অফিচাৰ ডিসি অফিচাৰ ওচৰত ওকে ডিস্ট্ৰিক্ট কমিশনাৰৰ অফিচাৰ ওচৰত অৱস্থিত হয় আলাবয় ৰণ স্মৃতি ফোৰ্ট ইয়াতে টেকটিক্সৰ কথা মেনশন কৰা হৈছে মোগলৰ টেকটিক্যাল এডভান্টেজ আছিল সুপিৰিয়ৰ ক্যাভেলৰি আৰু আৰ্টিলাৰি আমাৰ প্ৰবলেম এটোই আছিল যে আমি প্লেন ৰিজনত ফাইট কৰাৰ স্ট্ৰ্যাটেজি টেকটিক্স আমাৰ হিমান ভাল নাছিলে ওকে ফিয়াৰ্স ৰেজিস্ট্যান্স দেখুৱাইছিলে আহোমে intense opposition severely weakened the overall Mughal campaign and it kind of helped Ahoms develop a strategy later on which helped them winning the Battle of Saraighat. Battle of Saraighat ketia hoisile? Saraighat in 1971. Hekhini homoyot Ahom king asile উদয়াদিত্য সিনহা
তাৰপিছত this resistance paved the way for historic victory of at the Battle of Saraighat 2 years later. Okay, so এইটোৱে আছিলে আমাৰ Battle of Alabbar বিষয়. Next আহিছে International Clouded Leopard Day. International Clouded Leopard Day 4th of August. 4th of August observe কৰা হয়. Okay, এবাৰৰো আছিলে 2026 of 4th of August International Clouded Leopard Day observe কৰা হৈছিলে আৰু ইণ্ডিয়াই এবাৰ লঞ্চ কৰিছে কি Clouded Leopard Conservation Action Plan CAP Conservation Action Plan ইণ্ডিয়াই লঞ্চ কৰিছে. ওকে, তে কিয় লঞ্চ কৰা হৈছে কিয়নো এইটো এটা vulnerable species হয়, ঠিক আছে, IUCN ৰ আন্ডাৰত vulnerable category আছে আৰু আমাৰ যেটো Wildlife Protection Act আছে তাৰ Schedule 1 ত আছে, তাৰ মানে highly protected এটা species হয়, high protection deserve কৰে আৰু যদি তাত কোনো ধৰণৰ poaching related বা যিকোনো ধৰণে যদি সেই species টো ক্ষতি কৰা হয় তেতিয়াহলে তাৰ against severe punishments আছে. Okay, now this particular initiative of the Conservation Action Plan was taken by Government of India along with Global Environment Facility GEF. ঠিক আছে, GEF 1992 যিখন ৰিঅ সামিট হয় 1992 ৰিঅ আৰ্থ সামিটত পৰা GEF আহিছিলে আৰু UNDP ইহঁতৰ এই তিনিটা গ্ৰুপৰ ইনিচিয়েটিভত কি কৰা হৈছে যে এই কনজাৰভেশ্যন একচন প্ল্যানখন লঞ্চ কৰা হৈছে. ওকে, ইট উইল mitigate threats like habitat loss, illegal trading of wildlife, okay, or any kind of any material which is related to the species. ঠিক আছে, ডাট হ'ব পাৰে, ছাল হ'ব পাৰে, এনেকুৱা ধৰণৰ wildlife trade-ত আৰু poaching-ত কি কৰিব action লোৱা হ'ব, against-ত action লোৱা হ'ব আৰু protection provide কৰা হ'ব. So ইয়াৰ main pillars কি হয় habitat protection, landscape connectivity আৰু community participation. যিকোনো এটা species বা যিকোনো biodiversity flora and fauna of a particular area যদি আমি conserve কৰিব লাগে, যদি preserve কৰিব লাগে তেতিয়া হলে খুবেই গুৰুত্বপূৰ্ণ এটা part হৈছে community participation. ওকে, মানুহ যদি আমি সজাগ নহওঁ, আমি যদি নিজে participate নকৰো তেতিয়া হলে কি হ'ব, তেতিয়া হলে conservation plans যিবোৰ আমি কৰো সেইবোৰ আমি implement কৰিব নোৱাৰিম. প্ল্যানটো বনালো কিন্তু তাৰ fruitful implementation নহব, কাৰণ অকল হিউম্যান বিংৰ এক্টিভিটিৰ কাৰণে কি হয় একচুয়ালি বায়োডাইভাৰ্সিটি লস অফ এনভায়ৰনমেন্ট বা এনভায়ৰনমেন্টাল ডিগ্ৰেডেশন এনেকুৱা ধৰণৰ ইস্যু এৰাইজ হয়. ওকে, বাকি যিমানবোৰ স্পিচিজ আছে সবে নিজৰ মতে চলি থাকে, কোনেও পলিউট নকৰে, কোনেও ওভাৰ এক্সপ্লইট নকৰে, কোনেও poaching, okay, by illegal trade নকৰে to the extent which leads to extinction of a species, right? So hekarne human participation, community participation is of utmost importance for any fruitful implementation of such plans. আৰু এই যেটো International Clouded Leopard Day হয় এটো আমি 2018 ৰ পৰা observe কৰি আহিছো. Okay, so priority landscapes কিছুমান দিয়া আছে, তাৰ ভিতৰত ফোকাস কৰা হ'ব নৰ্থ ইষ্ট ইণ্ডিয়াত Clouded Leopard National Park ত্ৰিপুৰা. Okay, Clouded Leopard National Park এখনো আছে ত্ৰিপুৰাত, তাৰ উপৰি আমাৰ মানস National Park of Assam, তাৰপিছত Pakke Tiger Reserve of Arunachal, okay, Pakke of Arunachal and Dampa Tiger Reserve of Mizoram. ইয়াতেও আমি Clouded Leopard দেখিবলৈ পাওঁ. Okay, তো ইয়াত কি কৰা হ'ব scientific technology, science and technology use কৰা হ'ব, camera traps, drones, okay, এইবোৰ technology use কৰা হ'ব to trace the organism, used alongside occupancy surveys for population monitoring. ঠিক আছে, to trace them, movement trace কৰা হ'ব, তেওঁলোকৰ habitat ক'ত আছে, কোনখিনি জাগাত niche আছে হেখিনি চেক কৰা হ'ব আৰু তাৰ লগতে loss of population যদি হৈছে what is the reason. ঠিক আছে, হেতুৰ কাৰণেও calculation কৰাটো বা population count ৰাখাটো খুবেই দৰকাৰী, number count ৰাখাটো, আৰু হেতু কৰা হ'ব with the help of science and technology. Okay, then habitat restoration, establishing and securing vital wildlife corridors. ঠিক আছে, afforestation drives এবোৰ খুবেই দৰকাৰী হয় for conservation of the national parks, wildlife sanctuaries and along with the wildlife corridors. Then environmental DNA utilized for standardized scientific tracking. DNA studying, genetic studies will also be conducted so as to go deeper, or you can say study deeper about these species.
তো ইয়াতে IUCN status vulnerable হয় মই আগতে কৈছো sites or appendix 1 ত পৰে CITES আৰু Wildlife Protection Act 1972 schedule 1 ত পৰা হয় it is also the clouded leopard is also the official state animal of Meghalaya Tripurat ki ase clouded leopard national park ase moi eto already mention koriswe Sepahijala wildlife sanctuary osot bhitorot okay আৰু টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভছ কোট মানস ডাম্পা এণ্ড পাক্কে টাইগাৰ ৰিজাৰ্ভত কি কৰা হয় এই পাৰ্টিকুলাৰ স্পিচিছটো দেখিবলৈ পোৱা যায় নেক্সট another good news for northeast Glaw Lake becomes the first Ramsar site okay Ramsar recognition paise first Ramsar recognition paise from the state of Arunachal Pradesh okay it is Ramsar site already কোন কেখন আছে আমাৰ নৰ্থ ইষ্টত আৰু আমাৰ অসমত কেখন আছে হেতু আপোনালোকে কমেন্ট সেকশনত জনাব ঠিক আছে এখন আছে নে এখনতকে বেছি আছে হেতু আপোনালোকে জনাব অসমত আৰু টোটাল নৰ্থ ইষ্টত কেখন আছে হেতু আপোনালোকে মোক কমেন্ট সেকশনত জনাব ঠিক আছে সো Ramsar site first Ramsar site আৰু আমাৰ ইন্ডিয়া টোটাল কাউন্ট টু এতিয়া হৈ যাব উইথ দিস 101 ঠিক আছে so Glaw becomes the 101st Ramsar site of India okay আৰু আমি wetlands বিলাকক কি কৰো Ramsar convention বা Ramsar recognition দিও আৰু world wetland day 2nd of February every year আমি কি কৰো observe কৰো world wetland day আৰু এবাৰৰ যেটো 2026 or jitu World Wetland Day asile tar jitu theme asile hetu hoise wetlands and traditional knowledge okay this was the theme of this particular year. So designated as India's 101st Ramsar site, first wetland of international importance in Arunachal Pradesh, pristine freshwater lake of eastern Himalayas situated in the Kamlang Tiger Reserve and Wildlife Sanctuary. So yate apnaloke mon koribo laibo je a particular jitu Ramsar site hoy ba wetland hoy kot ase Kamlang Tiger Reserve and Wildlife Sanctuary of Arunachal Pradesh. It a wildlife jitu ami wetland you know Ramsar convention jitu dio Ramsar site designation jitu dio hetu kyo dia okay first of all wise use of wetland ঠিক আছে Ramsar convention or jitu main motive asile hetu hoise wise use of wetland so that ami ki koru ami eta balance maintain koru in terms of exploitation and also conservation ঠিক আছে wise use koru sustainably ami ki koru exploit koru the resources okay wetlands are considered to be what it is a ecotone ঠিক আছে ecotone বুলি এটা term আছে ecotone বুলি এটা term আছে যেটো যিকোনো দুটা wetlandৰ মাজৰ এটা area হয় যেনেকৈ ইয়াতে in case of a wetland it is going to be terrestrial and aquatic terrestrial আৰু aquatic ecosystemৰ মাজৰ region to বা যিকোনো দুটা ecosystemৰ মাজৰ region to actually ecotone বুলি কোৱা হয় ecotone বুলি কোৱা হয় আৰু ইয়াৰে example এটা আমাৰ wetland হবো okay এবোৰ wetlands হবো বা যিকোনো ইকোটনৰ স্পেশালিটি কি হয় যে সেই জায়গাবোৰ সাংঘাতিক species rich rich in biodiversity rich in flora and fauna okay baki duta ecosystemor tulonat he ecotonot amar ki hoy species varieties aru richness besi poa hoy aru he karone it is of utmost importance to conserve these ecotones okay aru Ramsar convention amar 1971 ot ahisile Ramsar ekhon Iranor city hoy okay tat ei convention to start hoisile so he karone Ramsar convention aru
Ramsar Convention বা Ramsar site designate হোৱাৰ লগে লগে that wetland becomes a wetland of international importance. So কি হয় conservation and preservation becomes important. Global যেতিয়া স্বীকৃতি পাব, যেতিয়া গোটেই বিশ্বৰ ভিতৰতে স্বীকৃতি পাব, তেতিয়া কি হ'ব তাৰ conservation অদত আৰু বেছি এফৰ্ট আমি দিব লাগিব, হয়নে? So সেইটো এটা প্লাস পইণ্ট হৈ যায়। তাৰ উপৰি আমাৰ ইণ্ডিয়াই কেতিয়া সাইন কৰিছিল এই কনভেনশনখন বা ইণ্ডিয়া কেতিয়া পাৰ্ট হৈছিল 1 February 1982। Okay, this two information we need to remember. এটাটো হৈছে যে ৰামসাৰ কনভেনশন 1971 ত হৈছিল আৰু ইণ্ডিয়া পাৰ্ট হৈছিল 1982 পৰা। 2 February every year, ঠিক আছে, February every year আমি World Wetland Day observe কৰো। Okay, ইণ্ডিয়াত বৰ্তমান 101 খন ৰামসাৰ সাইটস আছে, wetland নহয়, ৰামসাৰ সাইট মানে ডেজিগনেট হোৱা wetland আছে, ঠিক আছে। আৰু এতিয়া টোটাল নৰ্থ ইষ্টত 5 খন হৈ যাব, নৰ্থ ইষ্টত টোটাল 5 খন হৈ যাব। অসমত দীপৰ বিল আছে, হয়নে? অসমত দীপৰ বিল আছে, তাৰপিছত ৰুদ্ৰসাগৰ আছে, লোকটাক আছে, আৰু এখনটো এখন মোক কোৱেশ্চন দিছিল আচলতে বাট কৈয়ে দিলো, এখনটো হৈ গ'ল আমাৰ ইয়াতে গ্ল, আৰু এখন আছে সেইখন আপোনালোকে ক'ব। মইতো কৈ দিলো অসমৰ দীপৰ বিল, ঠিক আছে। ৰুদ্ৰসাগৰ ক'ত আছে? ত্ৰিপুৰাত। তাৰ লোকটাক আছে মণিপুৰত, আৰু গ্ল আছে অৰুণাচল প্ৰদেশৰ ফাৰ্ষ্ট হয়, আৰু এখন আছে, ঠিক আছে। সেইখন আপোনালোকে মোক কমেণ্ট ছেকশ্যনত ক'ব, সেইখন মই কৈ নিদিওঁ। জেনেৰেলি কতে কি হয় ইনফৰমেশ্যনবিলাক কুৱেশ্যনটো সুধি থৈ দিওঁ, কিন্তু আনচাৰটো মই নিজেই দি দিওঁ। অ'কে, এনিৱে, চ' ইয়াতে চাব যে ৰামসাৰ সাইট কিয় ডেজিগনেট কৰা হয়। ইয়াৰ 9টা টোটাল ক্ৰাইটেৰিয়া থাকে, অ'কে, ৰিলেটেড টু ইকলজি, বটানী, জুলজি, লিমনলজি এণ্ড হাইড্ৰলজি। চ' লিমনলজি কি হয়? লিমনলজি কি হয়? লিমনলজি হৈছে scientific study of inland water ecosystem. Limnology is the scientific study of inland water systems. Okay, আৰু এই যেটো গ্ল লেক হয়, it is biodiversity rich. Okay, 49টা orchid species and over 150 tree species recorded আছে এতিয়া, ঠিক আছে। So it has to be rich in biodiversity. Because of that we are going to protect it, we are going to conserve it, ঠিক আছে। নেক্সট নিউজটো হৈছে আমাৰ নেশ্যনেল হেণ্ডলুম ডে। যোৱাকালি 7th August আছিলে ন নেশ্যনেল হেণ্ডলুম ডে, 7th August। অ'কে, কিয় অবজাৰ্ভ কৰা হয়? First of all, this day marks the commemoration of Swadeshi movement. Swadeshi movement আৰম্ভ হৈছিলে কিয়? বেংগল পাৰ্টিশ্যনৰ বিৰুদ্ধে, হয়নে? বংগ বিভাজনৰ বিৰুদ্ধে স্বদেশী মুভমেণ্টৰ কি কৰা হৈছিলে, স্বদেশী আন্দোলনৰ কি কৰা হৈছিলে, ঘোষণা কৰা হৈছে। আৰু ক'ত হৈছিলে? কেলকাতা টাউন হলৰ পৰা এই ঘোষণা কৰা হৈছিলে। ইয়াত আমি কি কৈছিলো যে ইণ্ডিজিনাছ প্ৰডাক্টছ যিমানবোৰ আছে, আমাৰ থলুৱা যিমানবোৰ সামগ্ৰী আছে, আমি তাৰ ওপৰত বেছি নিৰ্ভৰ হ'ম, আৰু ফৰেইন প্ৰডাক্টছ যিমানবোৰ আছে, বহিৰাগত যিমানবোৰ সামগ্ৰী আছে, তাক আমি কি কৰিম? সেয়া আমি ব্যৱহাৰ কৰা বন্ধ কৰিম। অ'কে, চ' ইয়াৰ পৰাই আমাৰ নেশ্যনেল হেণ্ডলুম ডেৰ যেটো থিম হয় বা যেটো আইডিয়া হয়, সেইটো হৈছে যে পেইং ৰেচপেক্ট টু দ্য ৰিচ হেণ্ডলুম হেৰিটেজ অফ আৱাৰ কাণ্ট্ৰি, এণ্ড এলং উইথ দেট respecting the struggle and lives of all the weavers and people who are related to the handloom industry. Okay, তেওঁলোকক সন্মান দিয়ে, আৰু আমাৰ যেটো হস্তশিল্প আছে তাকো আমি কি কৰোঁ? তাক আমি শুৱৰো, তাক আমি সন্মান জনাওঁ, সেই শিল্পটোক আমি সন্মান জনাওঁ, আৰু তাৰ লগত যিমানবোৰ শিপিনী বা শিল্পী জড়িত হৈ আছে
তেওঁলোকৰ জীৱন শৈলীকো আমি সন্মান জনাওঁ হয়নে এতিয়া ইয়াত মন কৰিবলগীয়া পইণ্টটো হৈছে যে 72% of the handloom workers are women so ইয়াতে যদি handloom industry develop হয় তেতিয়াহ'লে women empowerment হ'ব women empowerment okay development of the society celebrates India's rich cultural and socio-economic weaving heritage aru bortoman ki ase 35 lakhs weavers and allied workers or effort ami recognize koru aru iman ki boli etu particular amount ki ase weavers amar society bortoman ase so we have to ensure that we provide a good working environment okay good working environment hetu keneke hobo infrastructure development lagibo definitely tar logote ki hobo demand for such products is also important ami jodi generally handloom jimanbur items thake jimanbur apunar mane commodities thake heburor price bur olop high hoy kyo karon weavers are associated ebur finished machine products no hoy thik ase tat amar hator nikhut kam থাকে আৰু সেই কাৰণে কি হয় সেই weavers বিলাকৰ যেটো কষ্ট তাক উদ্দেশ্য কৰিয়ে কি কৰা হয় অকমান তাৰ প্ৰাইস বোৰ অলপ হাই সাইডত থাকে বাল্কত যদি মেচিন মেড কিবা প্ৰডাক্টস হয় হেবিলাক কমোডিটিজৰ দাম কম্পাৰেটিভলি কম হ'ব ওকে কিন্তু হেবিলাকৰ দাম বেছি বুলি যদি আমি নিকিনাকে থাকো তেতিয়া হলে এই ইন্ডাস্ট্ৰিটো গ্ৰো কৰিব নোৱাৰিব সো we have to be what we have to be vocal for local okay It reflects the growing global visibility and contemporary consumer relevance. Etia bortoman amar jibur handmade products ase tar jitu sahida hetu khub besi bahise okay compared to you can say last 15-20 years bortoman to etia tar demand ase aru demand okol je amar regional area t ase hetu nohoy global market value ya a products homuhor bahise which is a good thing which is a very welcoming step aru tar karne a enequas observation of national handloom days okay then government initiatives amar mission senejori swanirбhar nari enequa jibur initiatives ase hebilake aru further ki koribo encourage koribo amar weavers bilakok so that they continue working in this particular field and continue maintaining the cultural heritage okay so handloom or kotha jodi ami sao tetia hole it finds recognition from the IBC Indus Valley civilization or porai ki kora hoy earliest traces of India's ancient handloom tradition also finds mention in Rig Veda Arthashastra of Kautilya okay and other epics like Mahabharata thik ase tar upori 7th of August 1905 ot ki kora hoisle Swadeshi movement launch kora hoisle from Calcutta town hall okay against what Bengal partition so promotes indigenous goods and encourage national self-reliance so main idea during Swadeshi movement also the main idea was promoting the indigenous goods and atmanirbharta jeto self reliance okay atmanirbhar bharat etia jeto soli ase amar campaign tak ami Swadeshi movement or pray tar traces ami pao aru amar Hualkusi muga pat eri bikhato hoine pat muga to Hualkusi ki koa hoy Manchester of Assam the Hualkusik as a weaving village kune develop korisile Mumai Tamuli Borborba Hualkusi as a weaving village develop kora hoisle by Mumai Tamuli Borborwa under Sorgodeo Pratap Sinha in around 17th
century. Okay, but Hualkusit silkor jitu pator jitu sorsa hetu 17th century start hua boli ami kobo naru. It dates back to 10th 11th century during the Pala dynasty. During the Pala dynasty, particularly King Dharmapala. Teo ki korisile Tati community, Tati সম্প্ৰদায়ৰ লোকসকলক তাতিকুছিৰ পৰা শুৱালকুছিলৈকে লৈ আনিছিলে. Okay, so from 10th 11th century during the Pala dynasty আমি কি পাও? আমি পাও যে সৰসা সিল্ক পাটৰ সৰসা শুৱালকুছিত আৰম্ভ হৈছিলে, কিন্তু as a weaving village recognize কৰিছিলে বা সেই আইডিয়াটো সেই যেটো প্ল্যান আছিলে of developing শুৱালকুছি as a weaving village হেতু মুমাই তামুলী বৰবৰুৱাৰ আছিলে under the king of during the period of স্বৰ্গদেউ প্ৰতাপ সিংহ. আৰু তাৰ পিছৰ পৰা গ্ৰেজুৱেলি সেই প্ৰথাটো চলি থাকিলে আৰু তেনেকৈ শুৱালকুছিয়ে কি পালে মেনচেষ্টাৰ অফ আসাম স্বীকৃতি পালে. গোটেই বিশ্বতে এতিয়া প্ৰসিদ্ধ আৰু শুৱালকুছিৰ প্ৰডাক্টছৰ GI টেগ আছে. ঠিক আছে, আমাৰ মুগা গামোচা এই দুটা প্ৰডাক্টৰো GI টেগ আছে. সো GI টেগ হেল্পস আস ইন গিভিং ৰেকগনিশ্যন, ৰাইট? সো এইটো এটা ৰেকগনিশ্যন হয় which is again bringing fame to our indigenous products. So আকৌ এবাৰ ৰিভিজন এটা চাই লওঁ. 1669 or 5th of August আলাবই run হৈছিলে. এবাৰ 357th year complete hole. Okay, paved the way, although we lost this particular war, but it paved the way for victory in Saraighat in the year 1671. Clouded Leopard Day 4th of August. আৰু এবাৰ আমি কনজাৰভেশ্যন একশ্যন প্ল্যান এখন কি কৰিছে ইণ্ডিয়াই লঞ্চ কৰিছে. আৰু বৰ্তমান ক্লাউডেড লেপাৰ্ডৰ যেটো IUCN ষ্টেটাছ হয় ইট ইজ ভালনাৰেবল আৰু ওয়াইল্ড লাইফ প্ৰটেকশ্যন এক্ট অফ 1972 আণ্ডাৰত ইট কামছ ইন আণ্ডাৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট শিডিউল. Okay, then leopard action plan 4th of August, it's an initiative of government of India, global economic environmental facility as well as United Nations development program. Then Glaw Lake 101 site, Arunachal's first Ramsar site, Ramsar wetland, Ramsar convention ahisile 1971 aru India became a part in 1982. 71 ahisile and India became a part in the year 1982. 2nd of February every year World Wetland Day observe kora hoy. Handloom Day on 7th of August. It honors 72% women and 35 lakhs weavers. 35 lakhs to weavers hoy, tare 72% women hoy. Majority ki hoy women hoy. So any development to the handloom industry will be contributing towards women empowerment in our society. And why this day is observed? Because it marks the beginning of the launch of, or you can say the launch of Swadeshi movement from Kolkata Town Hall in the year 1905 against Bengal partition. Okay, so that forms the very foundation of National Handloom Day. So this was all for today. Asha koru apnalokor video to sai bhal lagibo aru olop holeo apnalokor labh hobo etur pra. Thik ase, thank you so much. See you again next week. Till then, bye bye. Don't forget to like and share this video.